Thauj tus toj si no xwb thiab no. Tsis pab. Qhov no yog thaj chaw ntawm lub tsheb Paj Kauj los yog tsheb Lus Xij na. Los pem no los ces cia li los poob qab ke ntawm no lawm. Ces nws ncaj qha pem no los, ces los poob thav rau thaj tsam no. Lub tsheb Lus Xij tau poob qhov no ua rau cov neeg tuag kiag ib tug na. Lawv yim leej raug mob xya leej, ho muaj ib tug tuag kiag lawm. Qhov chaw lub tsheb poob yog qhov no lawm. Kab no ti nkaus rau puag nrad lawm. Dua ntais rau puag nram no, qhov chaw. Tej no mas Lub tsheb poob pais hauv no, poob tag nrho, poob thav los rau kab no lawm. Poob thav los qhov no. Khiav pem koj ntog toj na. Lub tsheb yog lub no na. Tab tom muab rub kiag laib los rau qhov no. Lub tsheb puas tag no qhov no. Ob tug no kiag ces, ob tug no ua kiag no tub txhij ces qeeb ces mam li lem xwb ces yeej tau. Yeej qeeb lawm, yeej qeeb ces kom neeg dhia los yeej laib lawm, yog nres tsis tau na. Ces koj ntsia yog tias thaum qeeb heev tau heev na, thaum qeeb heev tau heev ces koj ntsia mam li muab tus no qhau hlo na. Tus no qhau hlo ces vaj kiag na, ces mam rub tus npej no ces kawg nres xwb los mas. Tus no thaum twg puas xwb ces tam sim cia li tag ntawd. Tag li xwb os. Qhov thaum nws ua puas kiag lub tsheb txawv kiag qhov twg tub? Sab pem. Sab pem los? Pem no tus no ntag tab sis mas sab pem, sab pem. Lub tsheb yog lub no na. Lub tsheb yog lub no. Lawv mus ua tshoob los txog qhov no na, lub tsheb tau ntxeev tiaj rau qhov no, poob qab ke plam qab ke rau qhov no, ua rau cov neeg raug mob tag nrho. Lub tsheb yog lub no dam tag puas tas li no li tej ntsa no. Tsheb plam plaws los rau kab no, tab tom muab rub laij rau saum kev tsheb no na. Lawv muab lub mom loov no rub thiaj laib na. Lub tsheb puas tag, ncaj qha los rau kab no rau puag hauv no, cov ntoo hauv no dam tag nrho. Dam tag nrho rau puag hauv no. Puag nram qhov, puag nram rau ntawd rau puag nram kab puag nram qhov tog tog no puag nrad. Txoj kev tsheb yog puag tim no. Phab no ntxhab tam sim. Tsheb los pem no los plam kev pem no ces los rau kab no, los raws kab no los na. Ncaj qha rau qhov no. Sij hawm nag hmo thaum los poob rau qhov no yog sij hawm 5 moos tsaus ntuj, ces twb 6 moos lawv mam muab tau cov neeg tag nrho hauv no los rau saum no na. Lub tsheb yog lub no, lub ntxeev no ntag na, lub tab tom kho ntawm no. Kev no nqis hav liam rau puag nram no lawm. Txaus ntshai kawg kiag. Xyov cov uas mus rau nram hoo maum lawm zoo li cas tsis paub li na. Tus leej txiv mus ua mej koob tau tag sim neej kiag lawm, lub taub hau tawg tag, ho tus leej niam mus ua niam ua mov kuj raug mob, tus ntxhais kuj raug mob. Tus ntxhais mus ua niam tais ntsuab na, ces tus ntxhais hais tias nruab oxi rau xwb, oxi twb tsis tshua nce lawm no xyov zoo li cas tsis paub lawm. Ib sij huam twb zoo li no lawm na kwv tij, cov phooj ywg. Txaus ntshai tiag tiag.